Langthoithipi Lindok Rongpi arong along PCC Fellowship Rongbonghat Mondoli atum pen Advent Christmas katalon pon. Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Karbi Rong Asar Amri Havar Amei atum pen pherangke amei kangni pon. Joseph Memorial Hall Dillai along Kra Borjan Havar Karbi Rong Asar Amei atum aphan chomai alo keron pon. Believer Eastern Church Koilamati angkang chingrumpet pen pre-Christmas katalon pon. Matijong niphai phli arni Duarbagori constituency angkang Langthoithipi Lindok Rongpi arong along Lindok Rongpi BCC Fellowship Rongbonghat Mondoli atum pen Advent Christmas katalon pon. Labangso Advent Christmas katalon pon along Raising Lekthe Deacons pensi mei chori pon. Lapen aluhi aman pen speaker Reverend Sing Ingti BCC Fellowship Karbi Anglong, John Tokbi Senior Teachers, Harsing Ingti Rongbonghat BCC, GB pen chenglok aron abarim atum sami labangso kaprek kaprek mondoli pastor, deacon nimarli atum ta chetongdun. Speaker Reverend Sing Ingti pen Arnam alamthe thanponsi Arnam akanghon pen lapu-an a-program kethe pen semi Lindok Rongpi arong along Advent Christmas mesen pen pachun thek apot kachoro pajirpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Lindok Rongpi arong Advent Christmas pu 2022 aningkan angbong pini ning arongpik lapen ning sampik, athema kadokave dak rong phli rong pho amun ta chetong-o lapen Diphu lapen Choklangso lapen Rongbong Lekthe la rong ni sitame kadokave riso ejang jirpi jirpo don rap chepho chero kadokave an sitame nangchetongdunpik apotsi Arnam anong kepathe Arnam aphan kachoro apot ning arongpik chorolo. Lasi lapen apar sitame apor labangso Christmas along prekjam prekjam atum ta nangchetongdun do, Hindu pen ta nangchetongdun do lapen ke akaprek kaprek a-denomination, Catholic, la Presbyterian, Believer Eastern Church lapen apar tame Baptist, kaprek kaprek mission pen tame nangchetongdun-o. Lasi la kadokave nangchetong thek apot lake ning arongpiklo, choro vang, choro parpiklo, kurvangthu. Hello, lapu-an. Fellowship kethom si ladak, nelitum chingrumlo, lasi labangso kachingrum aputhak along nelitum methang ajakong pen nelitum pini dak Christmas atum pathiklo. Lapen labangso kapathik aputhak ta la komat ahirjume lama pulote lake Arnam ahirjume lo pusi nelitum chemakhalo. Lapen nelitum neli ke Pongka Lekthe aso lapen neli rong pen kevang atum an tame aron barim pen nangdun atum do. Nanglitum tame chepidukpik Bible apot kipu ta nanglitum nangpudun. Lapen alanglitum Christmas lo pute mentusi Bible apot kethan poma pu nang-arjupreji. Lasi nelitum arong ta aron barim atum tame penang ke nangbor-idun. Lapen non ta nangchetongdun abang dukpik. Lasi nelitum alo aputhak along sitame ansose nelitum along sitame Arnam ahirjume pidun nang, neli lamthe ke lapu-ansi nelitum. Nangli men chethan ma? Neli men ke lake Bosing. Nang pini labangso amun. Tum cherap chiri pensi pini labangso program along ta nelitum pachun thek. Lasi lake Arnam ahirjume lo pusi neli methang sitame chelakhalo. Lasi neli lamthe lapu-ansi nelitum. Matijong niphai phli arni Nijang Karbi Anglong Karbi Rong Asar Amri Havar Amei atum pen pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kepachini pon ateng ke Amri local MAC mate EM D Upling Masalai rong asar kalidet atum aphan rong asar appointment kipiji pu along amen kelangdun rok aputhak alanglitum pen ning kangsamsi chepaklang pon. Umpanai rong asar non amat kikhi bom ke Ilis Ingti amen si do nangji apotlo, bonsita Ilis Ingti amen avedetsi Mandal Dihin Rebang Am Teron amen si klangdun thurong. Thaksi tin atum arong asar Ravi Kro non kikhi bom amen avedetsi Basa Kro Barim VDC chairman aphansi appointment alo rong, rong asar amen abangke klangdun thuronglo. Lasi lahai appointment aputhak political pen keklemkledetji aphan sitame alanglitum pen choningri ponthu. Lasi prapjin pen rong asar avek abangphu atum amansi appointment kipivekji aphan sitame alangli ahin atum pen choningri ponthu. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. ৰং আচাৰ means গাঁওবুঢ়া, সেইবিলাকৰ নাম নাই বুলি তেখেতে কৈছে। তেখেতে তাত কৈছে যে যিবিলাক ব্যক্তিয়ে মাননীয় এলভিন ছাৰৰ লগত ঘূৰি ফুৰি আছে, তেখেতে গাঁওবুঢ়া নহয়, গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া নহয়, হ'লেও তেখেতে গাঁওবুঢ়া হৈছে। সেইটোতে ইছ্যু কৰিছে। সেইবিলাক যদি কোনো গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া নহয়, বেলেগ নামত যদি ইছ্যু কৰিছে, তেনেহ'লে আপোনালোকে ইয়াত কেঞ্চেল কৰক, সেইটো আমি ৰেডি আছোঁ। আমাৰ এটা ভুল আছে, আমি স্বীকাৰ কৰিছোঁ। আমৰি যিমান ৰং আচাৰ আছে, সেই লিষ্টত আমি আমাৰ লাং আৰখন, আমৰি যিমান এতিয়া বৰ্তমান ইছ্যু কৰিছে, সেই তাৰ ভিতৰত এটা লিষ্ট ইনকাৰেক্ট হৈ আছে, এইটো আমি ভুল কৰিছোঁ। আমাৰ ইয়াৰ পৰা তাত প্ৰিণ্টিঙে ভুল নে, প্ৰিণ্টিঙে নে আমাৰ ইয়াৰ পৰা পঠোৱাই ভুল নে, এইটো আমি কিন্তু ইয়াত লিষ্ট মতে এইটো ভুল হৈ গ'ল। এইটো য'ত নেকি মাইক্ৰাম নহয়, লাং আৰখন চাৰমেন ফাংচু গাঁওবুঢ়া হ'ব লাগিছিল, সেই গাঁও চাৰমেন ফাংচুৰ জেগাত তাত লুনচে বে গাঁওবুঢ়া যিটো লিষ্টখনতে আহিলে, সেইটো কাৰণে আমি এই তাত লিষ্টটো দেখি আমি ইয়াত এইটো কাগজ আমি এপ্লাই যি অথৰিটিলৈ আমি লিখিছোঁ, যাতে যিটো লুনচে বে নামত তাত উঠিছে, গোটেই লুনচে বে ইয়াত লিখিছে যে ইয়াত লিষ্টত এপইণ্টমেণ্টত লাং আৰখন যিটো চাৰমেন ফাংচু নামত, মোৰ নামতে হৈছে, গোটেই মই গাঁওবুঢ়া নহয়, মোৰ নামটো কাটি পেলাই সেইটো চাৰমেন ফাংচুৰ নাম দিব লাগে বুলি তেখেতে নি এপ্লিকেশ্যনো কৰিছে। এইটো আমি অথৰিটিক জমা কৰিম। সেই গাঁওবুঢ়া হ'ব, তাত গাঁওবুঢ়া হ'বলৈ যে মই কোনোবা এজনে যে তেৰং ডাঙৰৰ লগত সদায় ঘূৰি ফুৰি আছে, কোনোবা এজনে যে মাছলাই ডাঙৰীয়াৰ লগত ঘূৰি ফুৰি আছে, কোনোবা এজনে যে মোৰ লগত ঘূৰি ফুৰি আছে, সেইটোৱে মই তেখেতক গাঁওবুঢ়া দিব পাৰিম, মাছলাই ছাৰে তাক গাঁওবুঢ়া দিব পাৰিব, বা তেৰং ছাৰে তাক গাঁওবুঢ়া বনাব পাৰিব, সেইটো নাই। অতীতৰ পৰা যোনে হৈছে, সিয়ে হৈ থাকিব। কিন্তু আমাৰ কাৰ্বিত এনেকুৱা আছে, ছাপ'জ মই এজন গাঁওবুঢ়া হৈ আছোঁ, মই যদি বুঢ়া হৈছে, মোৰ নামত যদি মোৰ ল'ৰাক দিছে, সেইটো আমাৰ গ্ৰহণীয়, সেইটো গ্ৰহণযোগ্য। এইটো আমাৰ পৰম্পৰাত এইটো আছে। ছাপ'জ মই গাঁওবুঢ়া হৈছোঁ, মোৰ বুঢ়া হৈছে, মোৰ ল'ৰাই হ'ব, যদি মোৰ ল'ৰা নাই, তেনেহ'লে মোৰ ভাই বা মোৰ ককাই, তেখেতে মোৰ সলনিত গাঁওবুঢ়াটো তেখেতে হ'ব নে নাই, আপুনি সুধিব পাৰে, ছাৰ, মাননীয় মাছলাই ডাঙৰীয়া ছাৰ, আপুনি সোধক। কিন্তু আপোনাৰ লিষ্ট মতে, আমি বনোৱাৰ 1 বছৰ আগত আপুনি যিটো লিষ্ট বনাইছে, সেইটো লিষ্টৰ মতে আপুনি ইয়াত কমেও 20টামান গাঁওবুঢ়াৰ নামটো আপুনি সলনি কৰি দিছে। এইটো কোনোবাৰ লগত ঘূৰি ফুৰাৰ কাৰণে এই নামবিলাক গাঁওবুঢ়াৰ জেগাত নামটো সলনি কৰি দিছে। এই লিষ্টবিলাকক মই Lake rong asar kali, Langlongku, Perthai Lamare, lata rong asar kali, non mari itum arong rong asar binong do. Lapen Birsingki ta rong asar kali. Lapen ladak Umpanai ke Nurul Teron, bonsome Umpanai rong asar ke neli amatlo. Lahai lo lapen langdam-et pulote do-olang lapu-an ta. Lason athaksi Tiwa arong anta lason do-olang. এনেকুৱা বহুত ধৰণৰ গাঁওবুঢ়াবিলাকক তেখেতৰ সলনি কৰিলে। সেইকাৰণে ইয়াত কেইটামান তিৱা গাঁও আছে। সেইকাৰণে মই মাননীয় আমাৰ লোকেল MC তথা EM ছাৰৰ মই আমাৰ কাৰ্বি ৰং আচাৰ আমেই, আমৰি হাৱাৰ আমেই ফালৰ পৰা মই অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে অতি শীঘ্ৰে যাতে আমাৰ কাৰ্বি পৰম্পৰাৰ মতে যা গাঁওবুঢ়া পাতিছে, তেখেতসকলক আপুনি সোনকালে আমাৰ এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰবিলাক ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিব লাগে। ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰি আমাৰ গাঁৱত আমাৰ যিটো traditional village court, আমাৰ কামবিলাক আমি ফাংচনিং যাতে কৰিব দিয়ে। সেইকাৰণে মই ছাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপুনি ছাৰ ইয়াত কোনো পলিটিক্স আপুনিও কৰিব নালাগে, আমিও কৰা নাই। সেইকাৰণে আমাৰ ফালৰ পৰা আপোনাক অনুৰোধ কৰিছোঁ। Matijong niphai phli arni Joseph Member Hall along Karbi Rong Asar Borjan Havar Amei atum aphan mate Rong Asar atum aphan methang ajakong chom amei alo keron pon. Borjan Havar Amei ameiphu Sarke Hai Tokbi pen kachiri pon amei along alohi aman pen EM Surjya Rongphar, VDC Chairman Sonaram Singnar, abarim Speaker Longki Timung lapen kratiripi ameiphu Dhorom Teron, dun ameiphu Binod Ingti, Karbi Lo Charli Asong Bokajan District pen Nobin Rongpi, 24 plus a convener Roton Terang, SGB atum pen chenglok pini an kethe atum ta labangso amei along chetongdun. Lasonsi labangso Rong Asar atum keklem kedam nangji aron atang pen sami labangso amei along chethan chemum pon. Bang 199 Rong Asar atum aphan chom amei alo sitame ron pon. Labangso chomai alo rong asar atum aphan keron ponlonglok abangke ning arongpik an do. Lasi anuttin abangphu rong asar atum pen seme labangso chomai alo chirim pameji aphan seme choningri pon. Lapen rong asar ahem along hongpharla kekim kerang ponji aphan seme puthot lamchak chechak ponthu. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Jutang aron, laso kangsai nangji pu labangso lo, lasi laso a-just puson pen he ili Arleng lam pen puson kangsai abang labangso a-appointment kepitang chu kedamtang 15 August si pangchenglo, laso pen aphi ako puthot Taralangso along cheronthu nang pu aso ta puthot ta che-un-e si ako constituency wise cheronthu detnoi pulo labangso lo ta apor kachetongte amat pini ansi cheron longpinlo. Lalo labangso abangke ilitum customary law Karbi atum hako pen aron atang pen bisar kindar pen chenglok ilitum kangchingvai chingsai. Labangso arpu ke rong asar atum si pek ponlo, ilitum Sixth Schedule area abangke. Si customary law pu labangso si pulo si labangso kepathir nangji kecheparideng nangji abangke Karbi rong asar atum henlo, lasi pini labangso dak ke rong asar amei pu dolo non, alangtum si klem chepaduklo, alanglitum si labangso aron atang ta chesiklo. Lalo lasi labangso appointment longlok pen aphi ke labangso ilitum customary law, labangso jitu Karbi aron atang pen kangsai, kemane chokche, chibong, chingchek do, kanghu, kanghi do pusitame alanglitum si ingsai nangpo. Lasi halabangso kangsai, labangso aron ke officially isi recognition pinangji pusi lasi rong asar atum aphan si labangso arpu pilo, labangso appointment alo lo pini keron abangke. Lalo lasi pini pen chenglo, lasi labangso aphuthak puthot kangsai nangji aron aphuthak ta isi seminar ta ho workshop kopine padu nangji do-olang, non si kechenglang pusi non mathirun-e lang, ta bonta labangso kangsai nangji aron anuttin arong asar ta chini nangji, ako labangso kangsai aron sorkar ason ta chini nangji, Karbi Anglong arlo, Karbi arong arlo ke non abangke laso customary law si apply lo pusi itum Indian Penal Code ba Indian Criminal Code, procedure laso code abangke apply pelo pu abangke sorkar ta kachini lang, police atum ta chini lang, lasi keklem nangji do-olang. Sitame chengpon longlo pusi kevang-e lang ningkan hini, ningkan thom ba ningkan pho angbong abangke labangso aron thirthip pu abangsi ning theparlo. La-anchot lo. Traditional Village Council abangke lason lo, council pen abangke cheparai tang ke lake ningkan pho aphrang cheparailo, governor along palelo. Ta labangso governor abang assent ke isi hini ke query lason lo, mane kechok ma chokche ma pu lahai so karju do, so karju pon lo si labang ta governor assent pilo, non abangke HAD alongsi dolang latum laso labangke vanglo pute puthot ako koson lo hon, hejong abirta nangkepalethu abangke kedamtang abodi atum si labangso cheparai pusi puthot non akimi a-council abodi non 13, laso council atum abang ta ako cheparai thu nangji lang pu lasi itum non session dolo pulo tangte labangso session ahut si ako puthot labangso Karbi Traditional Village Council labangso abang ta me session along ako chepapass thupo, cheparai thupo, lasi ako puthot governor along palethupo. Lasi keprapjinji angthek si dolo. Lakhai ingkoi ra pho Nilip MC constituency arlo Matijong niphai phli arni Koilamati Kosom Langso LP School pathu aklam along G Ronghang arong along alir alon pen Believer Eastern Church Koilamati area chingrupet pen pre-Christmas katalon pon. Believer Eastern Church Koilamati a-pastor maiphu Roelson Kathar, konchunbang Pastor Samson Hanse, dihin rebam Pastor Mongol Singh Singnar atum pensi labangso amei chepahemphu pon. Labangso pre-Christmas katalon pon along kadokave bang pharo sirkep arat atum chetongdunsi pre-Christmas ajai mek kedeng ponlo. Labangso pre-Christmas ajai mek kedeng pon along aluhi aman pen GB Jali Ronghang, GB Singh Rongpi, Koilamati Area SB Lawrence Teron, Mohon Kro, Semsing Hanse, Binod Rongphar lapen ongdung kaprek kaprek manpeng atum ta chetongdun. Pini labangso amei along kadokave bang pharo sirkep suse arat atum chetongdun pensi pre-Christmas ajai mek deng ponlo. Kaprek kaprek manpeng atum ta chetongdunsi labangso pre-Christmas katalon pon along kachebate along kehaidun abangphu atum aphan dong ipajir ponsi labangso pre-Christmas katalon pon mesen pen pachun pon. Simi Langso mondoli, Kosom Langso Believers Eastern Church mondoli along nelitum advance Christmas pini kepaman pon lake, nelitum ning arongpik pensi paman ponlo. Te nanglitum la ketun kedang asai kachepaduk ke nanglitum tove pen lo pulo, lasi tove ta nangtum mekjangji pin pensi nangtum ketun kedang pulo, non anta nangtum kosonson lo? Ning arongpik pen ajok nelitum tove jo kangthang pensi han an tunlo ke nelitum non han an ketun kedang lo. tanglo kadi. Te la an ke nanglitum si ketun ma, mate sopinso atum si ketun ma? Nelitum to ta bako ke pinso, sopinso atum si tun long ke non ba nelitum sarpimar atum si pemen padang, patang-et si non ruthai po pusi hong lo. An pini ke men bodi? Men. Pakka. Oh, oh. Te ok ke pipi a-ok lo dak do? Ok ke boiler lapen lang ok. Te la non nelitum ketheklong ateng pulote la sang abang ke la hem asang nang na mate dukan asang lo la? La hem asang. Hem asang hedi. Te nangli la pre-Christmas aphuthak nangtum ko-an aning arong do? Tum ning arongpik athe ke ladak mondoli pre-Christmas ke pining first lo. Te nanglitum amondoli along nimarli atum bang an bang armu aphai do? Bang 27. Bang 27. Te adon aphai bang an doji? Don aphai don 27. Don 27 di.